Nah tadi sendoknya mana ya? Ayo deh ambil kan. Habis sambalnya di situ kan? Hah? Rasanya sering ya, Bi? Susah ya? Ada ikannya mau diiniin? Hah? Diginiin? Berdoa dong. Oh, sudah tulang ya, Dek? Segitu dulu? Hah? Iya. Seger kah? Nih. Tapi sampai amat perangkatnya. Keras banget ini mah, tua ya? Yang keras banget itu tua ya, Bi?